lahap banget nih anak-anak makannya, masya Allah, tabarakallah. Nikmat ya. Nasi suka. And how about you? Do you like it so much? I like it. Oke, Abi suka lobster apa kepiting? Suka semua. Suka semuanya, bener. Jawaban yang pintar sekali. Kalau nasi apa? Kedua-duanya. Semuanya. Kana juga. Mana yang paling favorit? Lobster, kepiting, cumi, apa itu? Oh, piting. Cumi. Abi apa? Lobster. And you, Bu, ya? Apa yang favorit ya? Seafood mana? Cumi. Oke deh. Oke, kita lanjut lagi makan. See you. Selamat makan semuanya. Naya Soper.